Ha sinne go bhí cúntaigh ann gaelig. Un, ja, trí, cíhir, cúig, sia, seach, och, neu, deich, undiag, gaig, trídiag, cíhirdiag, cúigdiag, siadiag, seachdiag, ochdiag, neudiag, fichiad. Cúntaí sin sias. Fichiad, neudiag, ochdiag, seachdiag, siadiag, cúigdiag, cíhirdiag, trídiag, gaig, undiag, deich, neu, och, seach, sia, cúig, cíhir, trí, a hún. Niani! Arvan go fichiad. Cúntaí sin bhá fichiad sa hún go cerit. Fichiad sa hún, fichiad sa ja, fichiad sa trí, fichiad sa cíhir, fichiad sa cúig, fichiad sa sia, fichiad sa seach, fichiad sa hoch, fichiad sa neu. Tríchiad sa hún, tríchiad sa ja, tríchiad sa trí, tríchiad sa cíhir, tríchiad sa cúig, tríchiad sa sia, tríchiad sa seach, tríchiad sa hoch, tríchiad sa neu. Cerit. Cúntaí sin bhá cerit sa hún suas go seascad. Cerit sa hún, cerit sa ja, cerit sa trí, cerit sa cíhir, cerit sa cúig, cerit sa sia, cerit sa seach, cerit sa hoch, cerit sa neu. Cúcad sa hún, cúcad sa ja, cúcad sa trí, cúcad sa cíhir, cúcad sa cúig, cúcad sa sia, cúcad sa seach, cúcad sa hoch, cúcad sa neu. Seascad. Cúntaí sin bhá seascad sa hún go ochgad. Seascad sa hún, seascad sa ja, seascad sa trí, seascad sa cíhir, seascad sa cúig, seascad sa sia, seascad sa seach, seascad sa hoch, seascad sa neu. Seachgad. Seachgad sa hún, seachgad sa ja, seachgad sa trí, seachgad sa cíhir, seachgad sa cúig, seachgad sa sia, seachgad sa seach, seachgad sa hoch, seachgad sa neu. Cúntaí sin bhá ochgad sa hún go ciad. Ochgad sa hún, ochgad sa ja, ochgad sa trí, ochgad sa cíhir, ochgad sa cúig, ochgad sa sia, ochgad sa seach, ochgad sa hoch, ochgad sa neu. Neuiad. Neuiad sa hún, neuiad sa ja, neuiad sa trí, neuiad sa cíhir, neuiad sa cúig, neuiad sa sia, neuiad sa seach, neuiad sa hoch, neuiad sa neu. Ciad!